Be di natur eich perthynas chi fo YES Cymru? Wel, da ni falch ofnadwy i weld cynnydd rhyfeddol yma yn aelodaeth YES Cymru dros y misoedd diwethaf. Mae cyrraedd ffigur o 19,000 yn gwbl syfrdanol, a dweud y gwir, dyna chi 19,000 o unigolion fydd yn gallu dylanwadu ar ei ffrindiau, i cydweithwyr, aelodau'r teulu, a'i cydnabod pan ddaw i'n etholiad mis Mai, a phan ddaw'r yr ymgyrch fawr dros Annibyniaeth ei hun. A gwlad felly, da ni yng Nghymru, gwlad gysylltiedig iawn, lle mae cysylltiadau personol pobl a'i gilydd yn cyfri yn fawr iawn yn sut mae pobl yn edrych ar y byd a'i bethau. Ac mae rhywun yn meddwl nôl am y diwygiadau mawr a sut o'r hynna'n gallu mynd ar led yn y blynyddoedd a fi. A pwy wyr, mae'n bosib bod y mîm diwygiadol newydd, sef Annibyniaeth yn mynd i rithro trwy'n gwlad ni yr un mor gyflym ar heini hefyd. O ran YES Cymru i hun fel mudiad, y gwbl da ni'n ofyn iddyn nhw barhau i fod yn amhleidiol ac yn wrthrychol. Nid i gofio ond bod yna 2 plaid dros Annibyniaeth, plaid, gwlad a propel. Be fysa ni licio gweld yn digwydd ydy bod YES Cymru yn dweud wrth ei aelodau, welwch, mae yna 2 plaid dros Annibyniaeth, mae fyny chi'n hollol i ba un o'r rhain da chi yn bwrw'r pleidlais dros nhw, yn dibynnu lle da chi'n byw ac ati, ond bod nhw fel plaid yn aros yn amhleidiol ac yn wrthrychol, ac mae hynna'n bwysig iawn, da ni'n meddwl.